Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat. Tinapalabas. Sabado papagayam, kablawan na kayo, iti nagasat nga malim. Iti detoy nga Abril 29, 2023. Maribod iti ENR Online, may danon ka na kayo, ti sabali man na parang, ti programa tayo, Tinapalabas. Dahil iti pagayam yun ni Robert De La Cruz. Kadwata iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tapno intay tuloy, iti may ikatlon nga gundaway, nga pa nakituloy ang may basa ti surat nga nakaipalaunan, tinapalabas ti biyag ken ayat, ni pagayam tayo, tuna. Kasangwanan yintay ituloy ngay basa deti surat ni pagayam tayo tuna, agyaman tayo kadagiti sumaganad. Pagyamanan tayo da Mr. Danny Agustin ken ni Mrs. Sofia Agustin manibo diti Toronto, Canada. Thank you very much ken ni Mr. Jewel Centillas manibo diti Lahaina, Maui, Hawaii. Ni Mr. Ray Villanueva manibo diti California, Estados Unidos. Da Mr. Guillermo Agustin ken Mrs. Larina Agustin diti Toronto, Ontario, Canada. Thank you very much kay ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte. Ken maraming salamat kay ni Ma'am Esmer Galisinao, manipo diti Barcelona, Pagilian, Espanya. Agyaman tayo pa iti Cherylins Crispy Chicharon nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherylins Crispy Chicharon adan raman nya di munto kalipatan. Pakairamanan dagiti sa bali payaputahe nga lakoda. Ti Cherylins Crispy Chicharon, ket kukwa kinmatmatunan da Mr. Henry Vallador, ken ni Mrs. Cherylin Jacinto Vallador, maribo di Santa Maria, California, Estados Unidos. Agyaman tiyo pa, iti Pugadlawin, Carbas Air Conditioning Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City, adang kariti nalaing aircon technicians, tapnornusen dati problema ti aircon tilugan nyo. Kukwa kinmatmatunan ni Engineer Neil Jose. Agyaman tayo pa iti TMT Construction Company nga masarakan iti 48A Kabungaan North, Lawag City. Laudin laeng iti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo. Manipod pa nakaplano, aging gana nga malpas, ti karayat yung apatakderi na pasdek. Serbian na kayo ti TMT Construction Company, iti na inkalintiga na presyo. Kukwa kinimatmatunan ni Honorable Telwin Tapawan, kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo pa ni Dr. Alan Tailan, manibo diti St. Camilo's Dilelis General Hospital, iti number 121 sa Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo ti Baguio Papagayam, ket ket yung nagpakonsultar iti doktor, mapan iti doktor ang mapagtalkan, Dr. Alan Tailan. Daytoyen tinurore di agisem karidi daan na lugan wenno di maawagan iti vintage car. Dandanin di pa naglukat ti DRT Auto Restoration manibo ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati pa nagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipud tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo.
DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod ka kailian, padaanan ti padaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw. Idikaw dyan nga MIAS 2022, Weno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo akalaya beach. Di kayag pangadwa, gaputan na saya at ken manakigayem kag tegikwa, ken di serbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto balipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan di barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 000282. Blue House Beach Resort. Padaanan ti sumarupay nga weekly draw para ti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Dito atiwan nyo po para ti weekly draw. Sa nga pulo dito mabunot nga mga bag iti sag to 200 pesos kas consolation prize. Idinto nga ti first prize, second prize, ken third prize. Umawat dito nga nagasa ng mga bag iti imported goods. Gagayem kay kamsat. No kasano po ti makipartisipar iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Awan sa baling aramidan nyo, mapan kayo lang nga agukupar when agupa po kariri cottages ti Blue House Beach Resort. Tunggal maupaan nya cottage ti Blue House Beach Resort insigida nga maikanti grupo iti maysa nga Blue House t-shirt. Ken amin kayo nga nagkukuyog, manipod ka ubingan, naging gana ti kataingan, may payan iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza iti raffle ticket. Iti raffle ticket po, isurat nyo tinagan, address, ken telephone number yo. DJ stab na, i-drop yo po, ijay mismo nga tambiulo. Ya? Tunggal lawas po, dati maangay nga weekly draw, nga pagabakang ka rin na kamat nga papremyo. Ken iti grand draw, gagayim ken kaabsa at tagligipen nyo po nga ti first prize ket 10,000 pesos, ti second prize 7,000 pesos, ken ti third prize 5,000 pesos ken ado nga consolation prizes. Maangay ti grand draw ti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza into no Mayo 31. Adto iti maysa kaditi nagasat na nga bak iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza Mid Promo Draw. Dati kaya po tinang-claim iti may isang price iti consolation price iti award 200 pesos. Congratulations. 200 pesos ako. Kumano ka po kapapats ko. Kaya 1 peso. Not certain, man nag-cottage, nagbayad lang ti 500 or what? Nangabak ti 3,000 pesos ako. Dati ako nga po rin ang kailangan iti Mayo 31. Grand prize 10,000, second prize 7,000, and third prize 5,000. Can 20 consolation prizes, can adong assorted can goods. Ako dati kaya nangabak ako 3,000, nagasan. Bigang San Pablo. Barangay 19 sa Nibang Sapo nag-share. Thank you. Nangabak dito 100 pesos ako. Yawal tayo nangabak. Congratulations, congratulations. Ticket number 742. 740 ang G. Tingawag City. 742. God bless po. May kamanong ako.
pagayam ti tuloy. When iti panangituloy nga panangibasa iti daytoy surat nga nakaipalaunan ti napalabas iti biag kinayat ni pagayam tayo Chona. Naglabas pa iti panawin, Manong Robert. Nagtultuloy ti saan na may kanatad nga relasyon mi kani Engineer Denton. Iti likodan nga makumikumet ti kakabkabalay ko when bilang ko nga asawa nga ni Eric. Iti panagadal na para iti automotive mechanics. Dito'y kabsat nga nagbalinmet ten nga komplikado. Ti taray ti negosyo da papakin ni mama. Base kadagiti maaw-awat mi nga damdamag. Nga uray ni Engineer Denton kita doon digiti na idanon keng kuana nga malublugi ti construction firm da papakin ni mama. Agingga nga iti maysa amalem, idadak iti mismo nga apartment niya pagukupaan when maukupaan na pagnaidan ni, timawag ti kapsat ko nga ni Manong Dave. Hello Manong, nakatawag ka man? Api nga saan ka pailayang agawin? Api nga saan pailayang iti opisina tayo ti pagserbyam ket madit estado ti opisina ni Papa. Wen nga rod, madamdamag mi Manong nga kasta ti sitwasyon na dita. Kumusta da nga rod eh? Awan ti may bagak gaputa numapanak ket awan met ti bagada. Ang damdamag at kanakwada, ag lalo ket ti papangem, saan met nga agsao, puro sen na ay. Ni Eric Manong, kumusta? Nasayat ti panagadal ni Eric, napintas ti feedback, manipo di test dakin kwa na. Agbalbalin nga may isang modelo, iti panagadal na. Kasta ka di Manong? Api nga di ka pala agawid, agpakada ka iti partner ni Papa dita. Tapno di kasta, maatensyonan ti papaspasama kini opisina. When opisina ni Papa. Manong, bayam ta, agpakada ak kan engineer. Naglalapit ti pakarik buri-burak kaya di agundaway. When kapsat ko gaputa, ti karelasyon ko nga ni Engineer Denton, ket agdin dinamag nga damanin sa bali nga babae nga pagmamulungan na. Dita kapsat nga, nagpakada ako na rutin man. Kaya't ko ti agawin na. Kaya't ko ti papani agtrabaho yung opisina ni Papa. Namingkip, tinawagan na ti kapsat ko ket saan ka noon napintas testado yung opisina yung nagkapa. O risak madamdamag ko neda, ada ti nakaireklamuan ti opisina o ti construction firm yung takil na proyekto. Iso ti atak ko nga nangipanan ti amam inala na ang 14 million. O sige, no kahit mo ti agawid kung nagtrabaho iti mismo nga opisina yun, kapikit din saan yun. Kadino ka sa bulan ka, kaya tawagan ka, kinakita na. Saan na kasi mumbat? Sen na ay tinsumbat ko, kapo iti, madamdamat ko nga damanin sa baling nga babae iti biyag. Na Engineer Denton, Manong. Kabigatan na nag-impake ako. Madamat impake kiti surek ni when nagtugtog ni Engineer Denton iti kwarto nga pagira. Ket dito'y kabsat nga, nagpinakada kami nga nasayaan. Ngayon kasangwanan nga pigmanaw, inikutan na pailaing ti kinababae. Ano ba? Edi kaagdak iti balay, kabigatan naman nung simrek ako ni pangopisinaan. Imuno ni Papa nga simrek ni Medisyak. Nagtugtuga kiti kwarto na kas manager. Linukatan na ti read out ti kwarto, ngayon nagderdiretso nga napan nagtugaw, iti tugaw na. Nagtugawak na ti sa na. Ada ka di problema pa. Nagsinaay ni Papa, kinita na. Dakil ti problema.
nairwar ko amin na napundo ti kusina. Kapo iti may sa proyekto. Anya namin tinapasama kiti proyekto pa. Nawas out dito edi dimmakkel ti ganun ti karayan. Flood control dito. Pinga nawas out. Substandard ka din. Panagkitak saan met nga substandard, siguro gapulaeng iti darat. Awan ti saan nila pintas ti pan naka-sit-sit ti darat nga nagkapitan ti semento. Anya nga rin ti nagbalin niya desisyon. Remove and replace. Remove and replace ti nagbalin nga desisyon ti Department of Public Works and Highways. Iti nasao nga proyekto. Mano ka di ngamin ti balon na pa. Di masukatan ket umabot ti agaro 50 milyon na pesos. Nagdakkel met gaya. Nujak sukatan, sigurado nga isak lang nak ti departamento. Irikadda kiti balay, nagawid met ni Eric. Mailiw siguro met teng kanyak tiki. Live-in partner ko, Manong Robert. Ket dita kabsat nga, saan ko nga naigawid, edikid dawen na ti panagkanaig. Wen Manong. Diya ko namuno, kas pagariga nagsikugak no asino ti ama, ti agbali na anak ko. No ti kamalalak nga inhinyero, wen no ti live-in partner ko nga ni Eric. Ngamin ni dilaeng kalman, ket inikutan nak ti kamalalak nga inhinyero. Edinto nga iti sumuno arabi, ket inikutan nak met ti live-in partner ko nga ni Eric, Manong Robert. Naglabas pa iti andaw adad na nga dimegdeg ti sitwasyon ni Papa ken ni Mama. Bueno ti construction firm nga ayan may wano panakon ko kami, Manong Robert. Adu nga loans ti sinerek ni Papa. Maure di nagatgatang na nga sanikwa pakairamanan di heavy equipments. Kaya din laklako na tapnulaeng maalya na ran ti kasapulan ti proyekto. Bueno ti sukatan na nga naperdi nga proyekto, Manong ko. Dito'y nga nariknak ti panagproblema da mamakin ni Papa. Nagbalina naman nagpumpungtot ni Mama. Ken, oray ni Papa, Manong Robert. Ti ayan na nga pagdaksan no dadumakit may ramraman ni Eric. Namin ko nada nga, saan na ka makatulong iti anyaman na problema ka nakpala. Gaputa ti inasawa kuno, nagbalin niya, live-in weno pan nakaasawa, ket may sa amarigrigan niya ni Eric. Problema, Manong Robert, iti construction firm nga patpatarayan mi nga sa nga pamilya. Aging nga agreklamo pa yan ti sumagmamanong nga trabahador. Gapo iti kurang-kurang nga may pasweldo kadakwada. Dito'y kabsat nga adda pa yan di iti nakadanon iti biyang ti media nga mangireklamo ken ni Papa. Gaputa, imbes nga innem nga aldaw ti sweldoenda, kay batugan laeng ti talong aldaw pa nagtrabaho, ti maipaahay ni Papa kadakwada. Kapoy ti detoy inot nga nagbaba ti biyag. Ti biyag nga da ka na kami. Imbaglayan Manong tamayat nga tumulong ni Manong Dave. Mangipapaay ti agserbi ka na kami ti unek ti pagtaingan mi. Nga puray isuna kit apektado mitten ti agda mga sitwasyon ti pamilya. Manong Robert, dito yan kabsat nga nagbalin nga nariribok wenno saan unayin nga naurnos ti sitwasyon ti balay wenno ti biyang ti pamilyani. Idinto nga ni Eric nagtultuloy met ti panagtrabaho na ken man manulat nga agawid. Gapu iti panangis istimar na iti
siyap ni Manong de no sumangpet iti rabii manipod iti panagadal na iti automotive mechanic Manong. Nadanon ti panagturkos ni Eric. Dito'y kabsat nga dandani na inakop amin na pagmadayaw manipod iti eskwela ken kastamit ten ti ahensya ti gobyerno nga nangipaay kanakwada iti nasao nga panagsanay. Nagbalin nga kas modelo para iti panagadal na kaputa nalaing kano ken masurutan na iti trabaho. Naragsakan ni Manong Dave iti daydi nga gundaway. Adaan ako niti papagtalkan niya, mekaniko. Siguro aramidek ni Eric kas chief mechanic iti siya. Kamingket dakkel ti may tulong ti national certificate na. Nga inted king kuana ti TESDA kas mangipaneknek nga amuna ken pulido isuna iti trabaho. Balikas ni Manong Dave. Naragsakan na ngem no mapanunot ko ti pananggulip ko ken kuana. Kasla makonsensya Manong Robert. Wen kabsa kasla makonsensya. Agingga nga isuna nga ruden tinangokupar di posisyon kas chief mechanic iti shop ni Manong Dave. Nalpas metten ti barong nga opisina ni Engineer Denton iti kabangibang nga probinsya. Ngem ti ayan na nga pagdaksan kapsat sa anin nga tinagan ti opisina wenno construction firm mi tin panagan na. Dahito ket gaputa bad record kanon ti opisina mi wenno ti negosyo mi. Gapu di kaadda ti dakkel nga kontrobersya nga sangsangwen na iti daydi agundaway. Ti remove and replace amay sa nga proyekto nga agdagop ti nagsursurok ng 30 milyon na pisos. Nga dahil tinangitunda iti panakalugi ti negosyo Manong Robert. Lubay kasta kaasi ni Apo Dios na sukatan ni Papa. Tinaperdi nga project na nga may nga flood control. Mano po? Dita kabsat nga saan mekten nga kas ti kaganay-gay idi ti opisina wenno construction firm. Di masiten di iti tao na nga puta saan mekten nga kas diti kaadto di iti proyekto nga makontrata na. Nagbalin nga ruden nga kasla small time business laeng. Nag-lay off pa yan karitso magmanong empleyado iti opisina. Arig na dududwa kaming ken ni Papa nga mangipatpataray di opisina iti daydi nga gundaway Manong Robert. Kadami ni ti kwarto ken ni Eric. Dito'y nga dating pudno na kanyak. Tiyona, adda ti offer kanyak ti maysa nga dakkel nga kumpanya ti dugan ni Japan. Kaya't dak mapadasen wenno sanayin sa jay. Ket no dati gastuek kamo pa ni jay. Kaya't kumatimapan. Kaya't ko nga pabaknangen pa iti knowledge ko, amok may panggibiti, panagmekaniko. Saan niya siya si pagilya na Japan, no makinarya ti pagsasalitaan. No ita, awang ti amo kapangalan ta. Moment no niya ti sitwasyon ti negosyo mi, kuno negosyo ni Papa. Agdadaw neto yung gawin ti dakil na proyekto, sino katanda. Kaya ko ti daw kinamanong ti barbaring na palubusan na. Agpakada ka na siya at king kuhana taknon. Palubusan na kin. No,
manayunan pa iti amo. Ipas na kuntumit lang iti trabaho iti mismo siya na. Makaamo ka. No kasapulan na nga, umayag pakaasik yung paana. Surutin ka. Duwata nagpakaasik yung manong Dave. Napan kami nga rod na kisarita kani Manong Dave, tapnon tigas takit. Magundawayan ni Eric, ti Jaya kengkwana ti may nga dakila kumpanya, nga mapani di Japan. Malaksid niya makasursuro deto yung Manong Robert, dakil pa iti Jaya da kengkwana nga sweldo. Ket kastoy di nagbali na taray ti saritaan mi, kada Manong Dave. Manong, adatin pud mo ni Eric nga, ada offer kengkwana ti may nga kumpanya ti lugan nga mapani di Japan. Makipakaasi kami kumaking ka nga, tulungan mo, kas pagarikan. Aping isang ka nga nagdiretso nga nang ibaga kanya, ketchup tibus mo. Balikas ni Manong Dave ni Eric. Manong, mabain ha? Isungarod nga inayabak ni Chona, tatlo, dua kami nga mangipalawagkin ka. Awan ti nakababain dita. Amom ti kawan mo iti siya ket dakila pukaw. Naputasi ka nga ro din ti panaka chief mechanic. Ngem no pampanunutem ti agbalin nga dayaw ken agbalin niya masakdum nga adal. Apay ket din niya saan? Kinunana. Imisem ni Eric ket inalamano na ni Manong Dave. Agyaman ak Manong. Agyaman ak kariti adu unay nga tulong mo kanya. No saan niya sika, no saan nagapuken ka. Diyak ka mamagunod mo numaragpat ti kastoy. So nga pagyamanan ka, man nakaawat ka unay Manong Dave. Kasamanan niya ituloy tayo ng ibasa dito surat ni Pagayam tayo Chona, agyaman tayo karili sumaganad. Pagyamanan tayo da Mr. Guillermo Agustin kay ni Mrs. Larina Agustin, manibo di Toronto, Canada. Thank you very much kay ni Mr. Ray Villanueva, manibo di California, Estados Unidos. Thank you very much Mr. Jewel Centillas, manibo di Maui, Hawaii. Agyaman tayo pa kada Mr. Danny Agustin kay Mrs. Sophia Agustin, di Toronto, Canada. Thank you very much kini Dr. Alan Thailand, manipod di St. Camillus de Lelis General Hospital, masarakan ni number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Nadariglignain nyo ti Baguio kakailan, kaya nyo nagpakonsultar ti Doktor, mapani ti Doktor magagtalkan, Dr. Alan Thailand. Thank you very much iti TMT Construction Company nga masarakan, iti 48A Kabungaan North Lawag City, laudin laeng ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano aging gana na may pasdek ti kayo patakdiren. Serbian na kayo ti TMT Construction Company, tinayang kalintigan na presyo, babenti pa ng imaton ni Honorable Telwin Tapawan, kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Maraming salamat, itipugad Lawin Carbas Aircon Service Center. Edi pa rin Tawag Street, Lawag City, nga daan ka rin nilalaing nga aircon technician, tapno ornusin na ti aircon tilugan nyo. Thank you very much, Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte, ni Ma'am Esmer Galisinao, manipo di Barcelona, Pagilian, Espanya. Pagyamanan tayo pa iti Cherry Lynn's Crispy Chicharon, magatang ito ito po iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherry Lynn's Crispy Chicharon, at daan na idumduma araman, kaya di mo ito kalipatan, pakairamanan dito sa bali pa putahe nga lakoda. Ti Cherry Lynn's Crispy Chicharon, ket babayan di pa nang imaton di reagtagikwa nga na Mr. Henry Vallador, ket ni Mrs. Cherry Lynn Jacinto Vallador, manipo di Santa Maria, California, Estados Unidos. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis
at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni Suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Di kwati na pintas nga pinangi kwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no pa mang Robert ta DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna. Iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no ka mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas na mapreventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no ka mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapnon kas ta ag-condense iso na, then ag-misto igenta evaporator na isi pinaglamiis na mang Robert. Ketlo barado. At agbarado ka DJ nga system, aglalo ka DJ filter nga po nakaisuti filter kadigiti rugit DJ air conditioning system, ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao, maperdi met DJ compressor no ka mang Robert. Proseso nga rod kapsat ko ti papeles ni Eric pariti panagturong na iti pagilya na Japan. Dito'y nga inbaklay amin ni Manong Dave tinagasto ni Eric nga banaga nagyamanan na unay. Nagtultuloy met ti panagtaray ti basitin nga negosyo ni Papa nga daytoy ti maysa kariti pagproblemaan nga no paglidlidayan na unay. Agingga nga dimteng ti gundaway kapsat ko nga imay ni Manong Dave iti mismo nga balay me. Ket dito'y nga kinasarita na kami ni Mama ni Papa ken siya kabsat ko. Ay ayaban na kunti kaaya na yat ko iti balas yu tao pa ma. So nga ibati kong kada kayo tinegosyo. Nagsublinto ni Eric maniko DJ Japan mabalin nga isunan to iti mangi manihero no mangi pataray. Ngamin kaya't kumitente, mapanit inestadwa na biyag. Nadaki jay, agkalaysa kami doon, iti kaya na yat ko. Kaya't mabali na saan ako nagawid. Dito'y nga simong bat ni Papa. Awan ti linya kitideta, saan ko nga mo ti mangipataray ti negosyo. Sabali ti negosyo, sabali ti negosyo. Oh, ano yaron ti desisyon yon? Nairanamit ti kawan ni Eric, gaputa ada ni J. Japan, ada ni J. Balasyo tao. Namnamaik nga, no sumangpet ni Eric ket isun ti pangipataray, iti negosyo, mapali na, mamantinera na siya at gaputa, nasaldet, nagagetken.
Naanos ti Jing Obing. Nasisiat no, ilako mo, ti siyap mo, ti paglakwan, pagpunak manen yung mga paungar iti construction firm ka. Da kayo ti matungpal, no deta ti gunaya. Sumungbatak kumaidi manong tay kalintigak kuma ni Eric. Ngem, talaga nga desidido ni Papa nga mang pailako iti negosyo ni Manong Dave. Ket ti pakailakwan na agbalin man ni na pundo para iti construction firm apat pataren na. Agarup makabulanen ni Eric nga di pagilya na Japan, Manong Robert. Ngem awan pa'y tiniuray maysa nga komunikasyon, kang rureno text message man laeng. Kabilin-bilinan na iti imununan niya wenno iti panagrubwat na nga saan ko nga teteksan wenno tawtawagan, taamangan ta, adda iti kumpanya wenno manarimaan ti panagtrabaho na. Maladingitan na ako no apay nga saan nakmet laengin na managip ni Eric. Jakam mo takit ide di agundaway, kasla agbalbalin met planen nga nakapatpatig unay ni Eric kanya, kamsat ko. Kasla awan tinaaramidak nga may kontra iti relasyon mi, no pay saan kami nga nagkalaysa. Mabalin nga pudno ti pagsasao nga samula marik na ti kinapatig ti may sa abanag, no mapukaw ken ka, when no mayadayo ken ka. Madanagan naken, agpanpanunot ako niti sa bali. Gapu iti saan ko man laeng nga, panakaawat ti uray, basit man laeng nga mensahe, manipod ken ni Eric, Manong Robert. Naila ko nga rod ti siyap ni Manong Dave. Dakkel basit ti nakailakwan na Manong Robert na ipasurot ti amin nga kagamitan iti uneg ti shop. Pakailamanan ti talo nga luxury cars nga kukwa ni Manong Dave. Ngamin digito iti hilig na kabsat. Dakkel nga rin nga kantidad ti naibatiken ni Papa nga iso ti usaren na para iti panangpabangon na iti construction firm na kabsat ko. Nagturong met ni Manong Dave di Estados Unidos, tapno danunen nan sadyay, ti maysa nga doktora nga kaayanayat na, Manong Robert. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka rin balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, ada anda pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti barangay 50 Butong, di Siyudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti gilubing ken nagtutubo, daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns digit babae kastamit ten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kaditi cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique.
na nga ti kalidad di kitilako da, ngem na inkalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Nagtultuloy nga rod ti panaglabas ti Aldao. Naglabas ti Aldao nga sigsig ga aklat ta. Ti mabalin nga mensahe wenno iaawag kanyak ni Eric nga di pagilya na Japan iti dedi agundamay. Aginggang iti maysa nga lipas ti Pangaldao at daki diti bisina mi ken ni Papa. Iti agkiriring ti telepono. Sigut ko nga sinumbatan Manong Robert. Ngem saan ko nga mono asin no ti tumawtawag. Saan niya nakapunbok ti number? International number packet day. Hello? Hello, Chuna. Ni Eric detoy. Oh, aping ita kalaing nga mga umawag kanya. Aping ita kalaing nga makalagip kanya. Ano ti ba paspasamak kit kaditan? Amom ka di nga madadanaga na punay kit. Kanay ko nga sigsigaan ti awag mo. Ape Eric, kinunakabsat nga, kagiddan pagit din ti panagarugos ti luak. Simong bat ni Eric ket kastoy di balikas na. Sinapol na kadi. Inuray na kadi. Ape ko mga saan? Ape ko mga jak urayin ken ape ko mga jak madanagan. Imisem ni Eric, wenno, kasla nagkataway paragdingig ko. Ngem makalai sa katawa. Pano ka dito sasawem, Jonah? Apay nga, di ka mamati. Kinapay nga basta titabas ti saritan ka kay Eric. Siguro ti amom ti tagnanayon latan nga palpalabesa. Siguro ti amom ket arik ko ni Pagong. Ngano, adda ti kabuteng na ket lumnek ti ulo na. Wenno, ada di na mairusok ti lumnek ti ulo na. Wenno, aglimnek. Kasta siguro ti panangipagар mo kanya. Amom Chuna ay ayang tintaunay. Siguro ti napalao sa panagayat ko keng kakit isuti na magbalin kanyak na takrot. Tapnon iparumpak na iti jak kaya. Nang rugin nga nagkibayo ak Manong Robert. Noot utubek ti linya ti balikas ni Eric. Kaslasit si diren na. Naunigapan ni dir. Nga kumutukot iti kaungan tirik na. Iriday di nga kundaway. Siguro ti amom ket saan ko nga mo na niya iti paspasama kiti adda kay ti sa bali nga probinsya. Malagip mo ka diti kinadwam nga empleyado ti construction firm nga napantimulong tapno mairugi ti panagtaray ti branch ti construction firm. Apay. When malagip ko? Apay ket din niya saan? Amom ka di nga isuitan ti asawa ni Engineer Denton. Amom ka di nga agdindinamag nga nagbalin kayo nga kasangkapan na iti kama da kayo nga dua. Nga aggapo ditoy, wenno aggapo iti opisina ya. Eric, anya di kiti sasawin? Apay nga anya di kiti sasawin ti saludsod mo kanya? Apay nga di mo konfirmaran ti kinapot no? Nga ginuliban na. Pinagbalinnak nga kasla ay ayam bayat ti kaddam iti sa bali nga lugar. So nga, timawag ak king katapno, maipakaamok nga sa anak nga agnanayon na palukloko. Itatanda ko ni ti kastoy nga estado. Itatanda ko ni ti kastoy ti kangato ng estado Chuna. Mabaling kumet siguro na kunanga
agka-level ta. Aglalo ket nagtawnen ti negosyo yun. Nailako yung pa yan ti siyap ni Manong Day. Kaya sumanen iti pangpatarayo iti narpo ga negosyo yun. Pakawanen nat no italaeng iparupak king kadeto bayad iti kaaddak iti sa bali nga lugar. Ngem kayat ko ngamin nga ipa kaamukin ka nga manipod iti deto yung aldaw putulen tan tinabayagin na relasyon ka. Saan kun nga kayat ti agbalin nga bulag wenno saan na makakita. Saan kun nga kayat ti agbalin na sulpeng kadiri sana may kanana na balikas para kanya. Bigbigik ka da utang ko nga nimbaganakin ka na kayo aglalukin ka. Ngem kayat kumiti pamatmatkin ka nga tinaramid mo kanya ket sobra-sobra unayen nga bayad ti kinasaya at yung kanya. Daytoyen tinurure di agisem karidi daan na lugan wenno di maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your Lechon Manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtiripunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa di shower rooms. Blue House mismo Akalaya Beach. Di kay agpangadwa, gaputan na saya at ken manakigayem ti agtagikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto palipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan di barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963-000232. Blue House Beach Resort.
Jakun makabalinan nga dinggen di si maruno na dadagsin na balikas ni Eric Manong Robert. Dito'y kabsat nga inidep kon ti telepono ket nagtugawak sa kuinyangad ti rupak. Agarubos di kiti luwak ngagkarayam iti pingping ko iti day di aguntaway. Ken dito'y nga kasla sumken ni babawi. Sumken ti panagbabawi nga iti maudi agundaway mariknam ngem sa anin nga makaumanay, Manong Robert. Jak amo idi no anya di sumaruno pasama kiti nagbetan mi ken ni Eric. Ngem nalawag ti balikas na, Manong Robert. Nga manipo di ti day dingi tatawag na. Ket awanin ti relasyon mi wenno putulin min tinabayag nga relasyon mi. Saan ko ngayon pudno kada papakin ni mama, no anya nga talaga ti estado mi ken ni Eric. Agingga nga iti may sa agundaway, kastoy ti nagbalin nga saludsud ni mama. Kumusta gayam ni Eric? Apay nga, aw man laing ti madamag wenno mangigbiken ka. May panggibli ka dani di balasyo tao. Ay, mama, sa ano na nga, agtaw-tawag ka po ta busy ka no? Busy. Busy iti trabaho na wenno sa bali. Balikas ni mama nga no, ut-utubik ti balikas na. Kaslaad damit din panangilalana iti nagbali na relasyon mi ken ni Eric. Ngay di damdamo ket di na maawat nga iso ti agbalin niya asawa. Ngem siguro gaputa kasko na ni Eric ket makilevelin ka na kami. Gaputi agdama nga estado na, Manong Robert. Diya ka mo ma. Awam met ti may bagbagana. Sige makit, agrubwata kon. Rumwarak na, mapanak iti project ni Papa. Nagkapsot ti negosyo nga uri adda tinaglakwan iti talyer wenno shop ni Manong Dave. Ket saanen nga napasubli ti ganaygay ti negosyo. Agingga nga ininot ang nagrekep detoy. Pakiramanan ti lumber wenno hardware nga imatmatunan ni din ni Papa Manong Robert. Iri agda makabsat nilaingin Manong Dave ti pangnamnamaan mi. Adasan kabasit nga naidulin nga kantidad nga daytoy may sagsagana para kada papakin ni mama. Gapo iti panagkapsut metten ti bagida. Awanen ti negosyo ket tilangin trabaho kita iso ti mang tartarwidwid wenno mang kitkita kada papakin ni mama. Kayat nak nga alaen ni Manong Dave iti abroad. Ngem kasanuwaro din ti ama ken ti inak. Ni Eric Manong ket may sa tinagbali na damag kon ken kuana. Isu ti kaadda na kanon iti Germany. Nagawid kanunet dito Pilipinas ngem nagyan iti opisina ti kumpanya nga nagpayan na iti Japan. Ket kalpasan deta napan iti Germany. Madamdamag ko nga nasayat metten ti biag ti pamilyana gapo iti tulong na. No anya digiti nagbali na pasamak kada kami kasla intanem kulatan iti lipat. Ngem saan ko nga maitanem ti panangsitsidir kanyak ti konsensya. Gapo ka riti nagbalin nga dakes nga aramid ko, edi kabayatan ti relasyon mi ken ni Eric Manong Robert. Dito yan pagayam ko nga rikipak, edi surat nga nakaipalaunan ti nakapoy nga panangurnos ko. Iti napalabas ti biyag kinayat ka. Awan metten tinagbalin niya kinarelasyon ko Manong Robert. Ditoy nga, kasla, sapsapulag pa'y laing ni Eric, aging gana ka rin ni Eric nga naanos, ni Eric nga determinado. No saan nga ta kumanga na yaw awan, tirik na ken panunod ko, bayat tikat na ti relasyon ni. Siguro ket nagtutuloy kami. Dayta ti kanayon nga agay ayam, ini panunod ko. Sapay tagbalin nga adal, nagserdi nga adal ken sursuro karidi dimngeg. Daytoy nga pakasaritaan tinapalabas ti biyag ko ken ayat.
Agyaman na kiti panangibasa, mitideti nga surat ko, Manong Robert. Ito'y pagayam mo, Chuna. Pagayam ko, Chuna, agyaman akmet, iti panangitalik mo nga may patangatang, iti programa tayo tinapalabas, ti pakasaritaan, tinapalabas iti biyag kinayat mo. Amom talaga kasta ti biyag. Maudi ti babawi nga kunada. No ararigem diti pasama kiti biyag mo ket kasla saplit ti nakaparswaan. Tinagkaadu nga maararamid nga panakaidadanes ti aglawlaw, no sumaplit ti subbot ti aglawlaw, nga kas ti pan nakapasamak ti bagyo, layus, kas tamit ten ti paspasangasangan tayo nga tikag. Kaslakas ta tinagbali na pasamak keng ka. Nasaksakit pa'y pagayam ko, gaputa. Mismo nga da kayo tinang patanor. Ken ni Eric. Tapnon ti kasta agbalin nga, when numagunod na ti balegi. Ngem di tamit ngin mula na ti sakit tinakem. Ken panang sidir keng ka, gapoy di naramid mo. Tibay sa nga makitak dito nga pagsayaatan na ammom nga aminen no anya tinagkamalyam. Ada ti pagsasao nga maag ti may nga tao nga di na mo nga aminen when no awaten ti kamalina. Ulitek ti agyaman, iti panangipatulog mo, iti surat mo, iti programa tayo pagayam ko. Dito nga ruden niya pumakada kami, dito iti pagayam yon ni Robert de la Cruz. Kadwa tayo iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalina ay nga malem ti Sabado kakailian, agyaman kam, tin kay panagdingig, ken panagbuya. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Tinapalabas.